Oro gunda tu haya, gunda ma paina naikha tabuk. Room o hapaikha. Tam tam pailaikha chwng phunukgana. Iko chwng omo swk manwi paito phailaikha. Kotorma se pura wang wang ma tinjono. Kaham kwrwi khe thwimano norok. Wngkho. Soja tupaikha KG o jaga soja 30 taka 30. Hingke o musombi, musombi bo kalai sugya mo tamjan se hwno. Ang pogwi sakha ang khe musombi ma hwno mono. Hingke borai bo, ol borai. Omo bo KG 20 taka, hingke ang 10 taka nakha ta 500. Mwkhwi chanani. Hingke mo khe momphol. KG o 25 taka se mo khe, kotorma se, phunukgana. Amo thaisa 50 taka wngkha ta. Ni gunda phunukha de. Goyam bo KG 30 taka, hingke chwng 10 taka ni to haimani nari koita mankha. Soita mano 10 taka ni. Bini khe single. Manju rokni sari. Tam rok no nwng teisa phai phuru khe paiodi. Pink color ri. Tamsa ma bwsa naithok tong nai di gana ma naithok mani. Oi mo te gana rwjak kaham tola birya nobar bai biru gunda mo khe birglak nai di hilik mang tongo. Tini thaka thampri tei bithi manang le ani da nongni. Mo khe 50 taka pailai headphone. Ye mo khe 80 taka bag. Hingke mo khe chini tini khabar. Tam tam songkha ba moto bui tongkha chara musung tongkha thok kwrwi nya. Ai thok kwrwi phano tamsa dam sanjak kha norok. Dogano songwi nya halaimani rang rwi. Songnai hinkhe Miss Sujata, Miss Alpita, Miss Khumbar, Miss Ruma. Thambai khe tei mangnai bairo nukliya bongni mwkhang phunuk manliya. Hard worker. Musu bai se ma ralai jajo, o kharbai singsa sako kaisa bo daito hai jajo ya. Bo sara maya hinwi raro. Phudulu dulu sana. Tero tini twiya jani. A puila jaga najakliya. Sabon case kaisa paito phaiya mase, nahade bim bakla rok sabon ma tonglai so. Bo gui thaka ta sabon case paito phaiya mani. Uff, hostel life. Hai rok se bolai po. Ses. Bwtwi chop chop se kwsarwi tong su. Bas. Sako dai tu phaijak liya. Ui, kalai kya? Wngkha tong thung, hai khe rwdi. Jotono. Naphai bede, iko ang nakha. Oro tok twi twi nwi twi kwlangmani o tok khe phairok liya borok belai chwng laisu laisu hwnkhe phairok liya tabuk bo kharmani singsa aphuru khe oro no twi tongmani khe ba borok phaikhe pura sa biri thangkha ang borok khe tei phailiya. Kotor kotor belai tamo bo twi si do. Biyang twi jani phai twi tong phai bo oro yang besa twi rok phai kana tei yang twi rok yang twi phai kana. Ayang bo hwnkhe chwla rokni mo grill kwchak tei soi tonwi rwkha ta. Agi hwnkhe ya porda rok rijak ya, tabuk hwnkhe ri rwkha, obo kaisa borok ri rwo. Abo khe nukjagwi tongo chwla rok carrom board rok thwngwi tongo ayang. Khe porda ri rwkhe nuk lai liya tai. Hwnkhe mo khe bathroom, bathroom hwnkhe yango hwnkhe chini room, dustbin. Eko room, chini room khe eko ebo. Ani chini room ni hal bahai ri kisima lamjak. Eko ani bed thepjak eko lega lagai. Je bachai abui thangmani brush brush khaijak eko. Tabuk thepgrana. Chwng tinjon, ek, dui, tin. Tei masa. Tei matham. Chwng salad khaisa lai tomato, moso kwthang tei piyaj hoja khlainai. Chini group mo chwng jotono roommate. Hwnkhe tini khe ang akhi tong naliya, ama ja nakha, phone phano saliya ang. Gonta bai ting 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 khlai phal bai o. Chanya gidi po. Right, right, right. Ang saya hi. Video khai tongo. Hostel bwskangni buphang rok pura kirima singjak tongbai nani kotorma kotorma buphang pura. Wow. Family hai khe nokni bising. Kwbang asa. Mwkhra kwbangma. Oh my oh. Mai chai tongphuru pura disturb khaikhe borok hai se ono saka o kai burum baram burum baram khe bakhlai laimani. Mai cha se phaikhe na borok khujagwi bahai motom chagwi hani bwsarok twi laijak. Aborokni oro taichungo oro ang aswk tongphuru puru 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 tonglai. Chini hostel ni bwrwi rok mwkhwtwng narwkna nai tonglaikha. Sobji phalna phaima jaga. Ako o jaga o thokni mui mang chai maya chwng hwnkhe ba oro mwkhwtwng rok narwgwi soja rok narwgwi phano salad rok khaima chalaio. Chwng khe ya dogano so songwi naharlai ta. Chwng tei adjust khai maya hwnkhe ba thokni mui. Thokni mui mosola amtwi chai maya ta chwng, haini bagwi chwng chai maya chini niji nijini phano rang khibi songwi chalaio tei yang bebak nok mang no botok lama botok nok mang, yang pura lama botok nok mang, hwnkhe yang o college ganani nok rok khe siri chikon chikon tukra tukra hai, hwnkhe omo par wngkha yang tiksa thangkha hwnkhe ayang khe tiksa nok kotor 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 dui tala rok kaham kaham ayang teisa yang khe to chwng thangwi se naiyo kubaisa phano iyo soja thangkha o dogan jora thangkha. Hwnkhe nai tei thas thangjak yaku. Cricket thwng tonglai borok chikon chikon khe. O chwrai rok bai soman wng tongkha. Ani bedsheet sui lamai rwmani leng suka. Kobong gila bo. Kobong twi phaio ang khe, bo khe kobong twi phaiya. O jaga kobong mano, haibano pusok ya ta, pai thango. Hwnkhe bedsheet bwsra buini slai le kotorma, hwnkhe ani roommate bai. O bedsheet kangsa no boi thulaio chwng. Sui rwkha tini sra bwsak motok bai mani moila ni bagwi khna tw. Tini khe sui rwkha tei buini bo sujak mano lamjak. Komla salai ta komla. Komla ya bo. Sidu semi yo. Mayo ang kiro bo thi ole. Ekta jinis chajaknai nugwi pura para khatang thangkha. Tamo hwnmani kumo. Nogo tongphuru khe aswk khe chajago, hwnkhe bo mono packet packet ta bongno rwkhe dipa o se phalo. Kagojo swi rohorwi ko. Chini yang ni hai chips kwrwi bumung alka alka. Biscuit rok pura bumung alka alka mang chini yang rogo no se nukya. Omo no hwnkhe chini yang tok kwchwngma packet khe phalo, bong yang khe khula khlaino phal tei ko. Kagoj ni swnamjak chao, kwchwng rok ni chama chaya se rwk wngo. Dogan tongma se mo hai hwnkhe ba. Tei tam chasinai hwno. Orange. Manwi rok phano nangya ba, yasko kuphur kuphur tongbai kha ta. Nogo hwnkhe kosom kosom tongbai kha mo pura. Oro ba manwi rok phano nangya khe ba. Kuphur kuphur wngjak, logwi thangkha yasko. Ma ragra nai tabuk, yasko bo rana rwngya ang blade bai. Ang blade bai yasko rai rai kwrwi nai, ang bai se ma rawan tabuk. Thikya. Nokadi siyal siyal. Mayo. Mama khar khar khar. Wow. Second time chowmein songwi tonglai kha chwng. Iko, aunty nogo. Aunty dat beri gelo tulo. Ba aunty no masa liya bo bazar thang tongwi hwnkhe. Thoksukha se adino. Tamo big bag da hwnai tamo. Thang si sini ang bai miliya no kaisa bung phano. Fruity simi milu. Tini khe dui packet ba waisa no kwbang mankha ta. Asta nok khatangjak mo hai nukha hwnkhe ang ma khe nok khatango. Kamna muchungkha. Nai nai, ani khe rojak ya, ih, lai di rigana. Ani rojak ya hani. Oro balance kwrwi. Ta last time thasong rokha. Balance kwrwi. Siyal ta. Tamjak rw twi chai tong phai aro. Oh, chwng mai chai mairang hanta. Sui rw hwnmani yang se sokpai bwla sayang ni. Ih, si phikhe. Tar lai sinai borok. Sapai nai gina. Sibe siyal. Yang siyal chai tongkha, ani sui thang reng tongkha. Oh, oh, thangkha, thangkha. Oh, suini kirijak bwla sa. Na, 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 ri phirik thalkha. Wah! Paya, paya, suino siyal hai si. Ma kharkha handi. Buisa khai khe bo war kha khe sui pwsa paya ta. Aswk bwswk kharima thangkha waisa mar khe. Oi, aro borok bo masa bari tangwi tongo. Bung kun swngjak lai, siyal rok phai phano. Ih, ang no nukya bono. Ih, o jaga, ih, ko. Bini mwkhwtwng bari tangwi tongo. Bo hwnkhe siyal rok swi hai se. Haino nugwi tong phano kunu wngya. Chwng khe kis kis lai chini yang rogo nukha hwnkhe. Bazar thalai tong lai chwng tabuk. Eh, tata. Bwkhanai pura rabung sukani mayo. Jonti rabjak wng tongkha bwkhanai. Bazar thang tong lai chwng tini bo. Sal thangkha tini mai phano. Pasa bai nai tongkha. Tom tom nasing tong ta tom tom. Spiral khaina bagwi goli goli. Ekjon habwi ma tongkha chwng. Kolpana binding pui bo. Doga sojak, tala rwjak phone khai tong lai. Ari machine kotorma. Kagoj rajaknai. Chini practicum spiral khai tabuk khe chwng bazar o thalai sinai kisa bazar o habwi manwi rok paigrana. Metro bazar o thangwi tabuk khe gori paigrana. Wah, naithok naithok bwla. Uncle, check করে দেখতে পারোনি? Try করুন। Nice. Iko oro phai tongo tabuk khe chwng. Oro se kisa chajaknai rok nuk phaisio ang. Paigrana tabuk. 1500, ih, 1500. Kisa price kom kom hai te yang sini ang ni sale. Horo no guri tong lai so, horong so karai nai di kiri yang mani bu dress rogo. Ari, aswk taksa bazar ni sok pailo. Sin time pass khaijaknai jaga phai. Room o pura kolomman tongmaya, hwnkhe dukano phainai kisip rok sibi tongphalai. Borok khe Frooti rok nwnglai, thanda rok. Ang khopsa nwngwi rwjakha tini horo kusuma khai sigla. Mo bo thanda nwngnani bagwi phaimani. Aunty? Kisip. Kisip. Borok Kokborok phwrwngwi tongo. Haphano bo Kokborok busi student rok mang bwla bini rok bisi. Student rok ni rang bai bo gwnang kha o. Haphano bagwi ta. O kisip kaisa 5 taka po. Tripura pai twlangwi ang business khainani. 10 taka phalgwi ang khe. Bwrwi buphang torma nai nai di purana haveli hai tongkha. Marang jak ang omno kirma sing. Om ta mondir da. Borok bazar thang pheleba. Yaga aswk nasik laijak jotono.